the stage of their life, they have Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. To ask to be strengthened by your blessing. Send down on them the grace of the Holy Spirit and pour your love into their hearts, that they may remain faithful in the marriage covenant. May the grace of love and peace abide in your daughter, Agatha. Let her always follow the example of these holy women whose praise are sung in the scriptures. May her husband entrust his